Assalamualaikum, welcome back to channel Mang Abah. Selamat malam dan selamat siang apabila Anda menonton malam, dan maka selamat malam. Jadi hari ini kami akan memburu burung puyuh, dan satu lagi itu burung, nggak tahu kami bahasa Indonesia. Kalau bahasa alasnya itu roa. Wah, ikut terus. Halo, kot. Hitung meh, sekejap. Bali. Berburu kita nih. Ya kita. Ikuti terus guys. Inilah pertama kami ngevlog malam-malam untuk menambah aktivitas yang tidak berguna. Ini kawan kita guys. Ini kawan komplotan merabak nih. Merabak. Wis, siap tempur. Kepala botak guys. Ya pagi guys. Kepala botak. Apa tu? Kecil apa tuyul? Ini kayak tuyul nih. Mintai nih. Burung puyuh. Ini buah apa? Ini buah yang besar. sirsak nih. Nggak ada burungnya sini. Nggak ada. Kadang burung perkutut pun ada sini. Ada. Air pun besar nih guys. Nggak ada puyuhnya nih. Palingan ada ikan mujair sama belut. Tadi kami pergi gak ada persiapan, nggak bawa pisau. Cari terus burungnya. Alah, kalau air gini nggak ada nih burung puyuhnya. Tunggu. Oh, bukan guys, kena jebak. Dikira puyuh rupanya. Itu buah jagung yang udah dibakar orang. Bahasa sini nggak ada nih. Tinggi kali udah jagungnya. Air pun nih becek lagi. Di sini musim hujan guys. Bulan Desember nih banyak kali orang kena banjir, turut berduka yang kena banjir. Semoga diberikan kesabaran dan ketabahan. Bahasa nih burungnya nggak ada. Kalau dapat nih puyuhnya enaknya digoreng dicampur sama Indomie. Cabenya dibuat cabai rawit. Mantap sekali nih. Belum ada nampak satu burung puyuh pun. Nah, ini ada nih jagung pendek. Lalu kita masuk. Ikuti terus. Yang berpencar ya. Pencar. Kita cari terus. Dia biasanya itu burung puyuh itu di bawah pokoknya inilah akarnya itu. Di situ dia tempatnya berteduh. Tunggu guys, ada guys. Udah dapat guys. Pelan-pelan. Dapat nih guys.
ente nawa. Ente na. Ente na. Ente na. Ana je. Mai ya. Apa ke? Apa dah ke? Anu kira. Ada ke? Ni lah dah seteng dah kau. Saya malam tu ya. Kita ada betul. Ini dia guys. Ambil dia. Dulu sih. Kalau nggak ada hujan gini lah, nggak nampak burung. Ini sudah. Gitu. Banyak kali nyamuk guys. Kalau mencari burung puyuh ini suara itu nggak perlu keras-keras. Kawan udah pencar nih mencarinya. Ada guys. Oh, betul. Oh. Wah, betul. Wah. Terbang guys. Harus pelan guys. Sini tadi terbang guys. Ini kalau ngeplok itu cuma pakai kamera HP. Dan senter kami pun senter biasa. Jarak tendangnya pun nggak jauh lah. Lumayan untuk mencari burung puyuh lumayan. Kali hari dia. Kalau hujan enak, dia kedinginan nggak mau terbang nangkapnya. Tunggu ni tadinya. Kawan kita udah gatal guys. Puyuh tadi nggak dapat guys. Jadi kawan ini punya rencana mau ngambil pohon batang ubi untuk memukul burung roak itu. Sorry ya guys, kami nggak tahu itu burung roak itu bahasa kotanya. Apa itu? Burung? Coba kodok. Kodok itu pun goreng enak itu. Sambal terus. Kalau pakai cabai rawit mantap nih. Pikir tadi burung, rupanya kodok. Yo. Ini kalau bahasa kami nih di Aceh Tenggara, tak kongkong miak namanya nih. Tak kongkong Lahor. Kami tak mencari burung ini, anak istri kelaparan. Kita atas saja guys. Kita tak sanggup melewatinya. Hanya itu aja yang sanggup, kepala tuyul. Jagung kita ini sekitar 2 minggu lagi udah bisa panen. Kalau di sini kita kalau manen jagung itu bebas, suka hati. Buah kates nih. Buah ketilu, buah kates. Nah, 1 gila 1 stres. Itu pantun dari Agara.
cacing apa nih? Cacing lebar. Buka. Apa mana? Yang ini cacing. Cacing nih, cacing besar tuh. Kalau bahasa kampungnya goyekling. Goyekling nih ya, besar kan. Kalau malam-malam gini banyak hewan-hewan yang aneh itu keluaran. Ini kuning no? No. Coba ya? Kita putar dia guys. Kita di sini aja. Dapat guys. Wush, mana strike? Strike guys, strike. Ada burung. Oh, burung perkutut nih. Oh, strike. Ini kan semangat kita. Kalau gini anak istri pun senang deh nih. Kalau kita dapat burung. Nampak ke guys? Bersama kami? Channel Meraba guys. Oke. Ini megangnya nih. Burung perkutut guys. Wush. Semangat kita guys. Bawa centong ya. Ini tadi terbang dia disenteri kan. Kami 3 orang kami senteri dia berputar-putar gini. Kurasa matanya rabun kena senter itu. Jadi dia jatuh ke tempat jagung nih. Mantap. Udah nih dah. Tak guys. Udah dah. Kita hampir udah 1 kilo jalan untuk cari burung. Cuman satu cuma dapat. Cuman lumayan lah. Hujan pula gerimis nih. Kalau HP ini basah nih, tamat lah kita nih. Subscribe pun belum naik. Ya, sekalian promosi ya guys. Kalau khususnya itu se-Indonesia lah. Kasih terus dukungan sama kami ya. Subscribe, jangan lupa like dan komen. Biar kami selalu terus mengupload kegiatan. Karena subscribe Anda membuat kami semangat lah untuk terus membuat ngevlog video agar kami tidak melakukan hal-hal yang seperti kriminal, narkoba. Karena tujuan kami ini untuk menambah kegiatan. Mau kita lagi cari jagung pendek. Di sini ada kawan nih. Jadi aku pertama kali nih kemari cari burung puyuh. Sayur kacang nih guys. Ini enak kawannya nih guys. Cuman masih kecil nih. Masih kecil. Belum ada minyaknya sedikit pun. Ular gimana guys? Ular guys. Ular guys. Ular apa nih? Tidak ya. Kamu poin enggak? Ular tikus nih ya. Jangan. Masuk dia guys. Bahaya nih kalau orang itu kalau ular lagi bertelur itu bahaya. Suka kali gigit. Itu aman ya. Kalau kawan yang lagi ngeplok malam itu hati-hati ular. Kalau di daerah kami ular kobra nggak ada, cuman ular sawah banyak. Ular sawah seperti ular tikus. Kita cari sebelah sini guys. Mudah-mudahan ada nih. Tindakin dah. Wush, strike guys. Ada. Ini guys. Wush, Enggak ada jepit di jadi. gemuk nih. Luah nih pengalaman aku ya. Besar kali. Udah 2 strike guys. Ini mau pikir nak? Mantap, udah 2. Oke. Apa nih guys? Dia tu. Tadi banyak terbang sini. Antaran itu burung puyuhnya nih. Macam apa? Seperti rumput itu. Jadi yang nampak. Kita cari terus. Kalau malam itu
Kemarin tuh kami ngevlog yang masak 3 tuh kami rokok bandar. Jadi kalau malam dingin gini rokok surya guys, mantap. Jadi maniak. Udah habis guys, kita cari burungnya. Jadi kita pindah tempat. Dan Kalau dua kan nggak enak nih. Dua dan cukup, kami bertiga. Kawan itu gemuk lagi tuh, perutnya buncit. Kalau 2 burung itu mana cukup sama dia. Kepala tuyul guys, penampakan guys, kepala tuyul lagi. What? Sampai di sini lah guys. Kita akan pulang, kita masak burungnya. Mantap, kita buat cabai rawit pakai Indomie. Biasanya tuh kalau Indomie itu sesuai lah sama tuh burung puyuh sama burung perkutut tuh. Oke guys, ikuti terus. Halo kawan, halo bosku. Kita telah sampai ke rumah. Jadi kita akan apa namanya nih? Cabut apa namanya? Lupa tuh. Burung puyuh nih. Kalau kita cabut di bulunya nggak tahan ya, koyak dah. Dagingnya nampak ini koyak dan nggak tahan ya. Lembek kali. Satu kita masukkan minyak. Oke, secukupnya aja. Kita masukkan garam. Pot ini. Nah. Ocong kepala. Gini kan guys. Biar kita masukkan pelan-pelan, awas nanti kena minyaknya. Oke, ini tangkin udah matang, udah masak. Kita masukkan cabai. Lalu kita masukkan air. Kalau kurang nanti kita tambahkan lagi. Lalu kita masukkan apa tadi, puyuh sama kuah. Oke. Oke. Halo kawan, ini kita sama burung puyuh tuh udah siap. Jadi kita siap menyajikannya. Bagaimana rasanya kan? Kalau bagi kawan-kawan yang lain boleh mencoba resep kami ini. Karena kami itu cara lajang tuh biasanya gini, berburu puyuh, masak kan, campur sama mie. Ini guys, enak kali deh. Malam gini enaknya makan mie. Ini daging puyuh tuh, kalau dia goreng ini agak warna coklat ya. Lumayan enak. Ini pahanya agak kecil, mana nih pahanya. Keras ya? Keras juga. Keras. Nah, kita goreng tadi. Enak kali guys. Kuahnya kering ya, diisak sama mie itu, jadi mie nya mengembang.
Wow. Kuang bilang tadi enak kali ya. Jadi Ini artinya nih. Kecil man. Halo guys. Sampai di sini lah. kata apa yang Explore. Explore. What? Udah tahu guys bahasa Inggrisnya. Istilahnya sampai sini lah petualangan kami mencari burung puyuh, mencari burung ya, mencari burung puyuh. Dan ikuti terus video kami selanjutnya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Karena subscribe Anda dapat membuat kami berkarya dan terus untuk membuat konten-konten selanjutnya Oke. bersama kami. Mulaba. Mulaba.